Аҿар ргәеисырҭа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи астудентцәеи Аԥсны еиԥш уи аамҭазгьы аҵараиурҭа ахьӡ акыр иҭыргахьеит. Араҟа дхәыҷны ауниверситет аҿы аҵара зҵуа, нас испециалистны иҭыҵуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзура атрадициа бзиақәа ихаҳауа ишәыдаагалоит рыстуденттә ԥсҭазаара, аспорт, аҟазара ирыдҳәалоу аҿар ирызку арубрика ҿыц «Аҟыбаҩ ҷыда». Гәыла-ԥсыла сыԥсҭазаара зызку, ажәҩан аҵаҟа сыԥсы ҭаны сзыҟоу, иасырбарцоуп амра, алашара згу, ирсырҳарцоуп аиаша, агәрамгара ахьыҟоу. Хьыбла Хәырцкиа Дмитри Кобахьиа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи абжьаратә школ даушьҭымҭоуп. Аҵара лҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша аҟны. Лара дхәыҷы аахыс арҿиара бзиа илбоит, иагьлыцааиуеит. Убри аҟынтә азанааҭ алхра аамҭа анлыдгыла, гәыҩбарак ҟамҵакәа, лгәы иаҭахыз алылхит. Ажурналистика амҩа саныхәыҷыз аахижьҭеи исҭахын ҳәа сызшәаҳәаӡом, избан, ажурналистика азанааҭ аласхит 10-тәи акласс саналгоз, иаҳа срызҿлымҳан абарҭ ажурналистика иадҳәалоу амаҭәарқәа, Аԥсны аҭоурыхоума, абызшәоума, еиҳараӡак сбызшәа иахьадҳәалоу сзыҳәан иаласхеит. Нас иахьатәи аамҭазы аҩбатәи акурс стәоуп, макьана ажурналистика закәыҵәҟьоу сзеилымкаазар ҟалап, аха сызқәу амҩа сгәы иаанагоит аҵыхәанӡа иназгоит ҳәа. Хьыбла Хәырцкиаԥҳа излалҳәо ала, лҵаратә процесс даара аинтерес аҵаны имҩаԥысуеит. Атеориа анаҩс, астудентцәа ирымоуп алшара рԥышәа аизырҳаразы еиуеиԥшым апресс-маҵзурақәа рҭаара, иара убас ажурналистика иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа рҽалархәра. Ҳарҵаҩцәа иҳарҭо адырра ҳара, хымԥада, насыԥны иҳадаҳкылоит. Ҳарҵаҩцәа, иаҳҳәап, Екатерина Гьаргь-иԥҳа лакәзар, ари лсааҭқәа апрактикеи атеориеи инеидыргыланы ҳахысуеит. Убри аҟынтә ҳара ҳазыгәдууп арҭ рҩызцәа арҵаҩцәа алекциақәа иахьаҳзаԥхьо. Ҳжурналисттә ԥсҭазаара еилашуеит, абыржәы аҵыхәтәантәи аконференциа ҳхы алаҳархәуеит ахәбатәи ашкол, Аҟәатәи аԥсуа ахәбатәи ашкол, арҵаҩцәеи ҳареи аиқәшәара ҳаман. Абыржәы аҵыхәтәантәи иҭыҵыз Екатерина Бебиа лышәҟәы аҭыжьраан ацхыраара алҭеит убратәи арҵаҩы, убри илызкын имҩаԥысуаз аконференциа. Ари аҩыза аконференциақәа имҩаԥысуеит, ирацәаны имҩаԥысуеит, ҳара ҳзыҳәан ари ԥышәоуп. Лҵара инаҷыданы зыӡбахә ҳамоу аҭыԥҳа ажәеинраалақәа реиҩра дазҟазоуп. Хьыбла диит аҟазара знапы алаку аҭаацәараҿы. Лара лажәақәа рыла, лаби лашьеиҳаби роуп ажәеинраала аҩра агәыбылра лзыркыз. Сара санду дырҵаҩын, еснагь ажәа гәыбылра ҳлыркуан, сашьеиҳабгьы акалам кны зныкымкәа дызбахьан иажәеинраалақәа шиҩуа. Сабгьы ажәеинраалақәа дрызҿлымҳауп, убри аҟынтә, иҟалап, сашьа сихәаԥшны, иажәеинраалақәак ркьыԥхьын, убри сахәаԥшны, саргьы салагазар сажәеинраалақәа рыҩра, аха аамҭа цацыԥхьаӡа избо салагеит, ари баша хәыҷтәы цәаҳәаӡам, ииашаны, сгәы иҭоу зегьы аҵакы убрахь иасҭоит. Хьыбла Хәырцкиа 300 инареиҳаны ажәеинраалақәа дравторуп. Лпоезиаҿы иубарҭоуп лхәыцшьа аҵаулара. Ажәеинраала аҩраан илызцәырҵуа ахәыцрақәа ҳацыҩылшеит лара. Ақьаад изымчҳауа егьыҟаӡам, ауаҩы изымҳәо, игәы иҭоу, икалам кны абӷьыц аҿы ианиҩлак, иаҳа абри инегатив зегьы абӷьыц иалиршоит. Убыс сыҟазаргьы ҟалап саргьы, избан акәзар, сцәаҳәақәа, сажәеинраалақәа еиҳарак, нас маҷк драматә жанрахь иаҵанакуеит. Адаҟьақәа 100 инареиҳаны иаасырҳәыргьы, исхашҭыргьы сыхьӡ, сацәыхҟьаргьы сшьаҿа, скаҳаргьы, сгыларгьы, сҽазыхәымшәтәуа сыблыргьы, иуҭаххозар, анцәа сыбжа усҭоит ига, аха сызуҳәо акоуп, исызныжь санду ллакҭа. Апоезиа ахықәкы хадақәа зегьы иреиҳау аԥшӡара, ауаҩра, аразра рныҟәгара ауп. Урҭ зцу ҩныҵҟала иззышьҭыхыз апоезиа агәқәа рахь хымԥада амҩа аԥшаауеит. Хьыбла аԥсабара илыланаҵаз аҟазареи лхы аус адулареи лҵарадырра аизырҳареи ирыбзоураны акыр улеигәырӷьаратәы дыҟоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзуреи ҳдырраҭара «Џьеи Бзиа» Аԥсынтәыла аредакциеи, Ванда Хагәышь, Џьамбул Чхапелиа.